Ahanba Maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikokno na khoiramjari ngasi su mahausa gumna nungairaba wari masa ama mayamgi damakta puduna lakjare wari asigi mamingna AMUKTA ANI wari asibu ibirakpana Cheng Meetei wari asi mayamgi mafamda khudol tamjari mayam punna taminarasi Sandhya sanglakpa matamni bimol ka memagadu thonggan da leptuna masanupi phaibok thoibi amadi thoisa gado yumda halakpa ngaiduna ipa pakhana leiribani moi mapa su karigi angang ani tuda gari masadu piruino khangde gari ni na hanuraba gari do nasanupi ani gi ningai duda mama nang oirasu pidaba ngamgadoribrane aduga mama nang su khanglibaduni gari do hek pirudabada nachanupi ani duna tawrakadaba mayamdo Hoi ni adu boba moi ani ne hauji phawa yumda hanjilaktriba sibu kari ginoba moi baba su asai phaw budang thoklaga amukta yengbiru basu yabani isa hanaga leisabi jara phazilakpane aduna thonga sida pakhang masa singsina amuk toiba loire moi baba su adom lepaga leihe thoklaga amukta yengbiru so hairaga adu dinang su wari du sara anudana horen wari ta dana chakhra su saurkani nang toriba isa anu piani duna karai ta na bu thaukribano lambi daga gari do yaraktadana lepaga leikrabazala natraga mi naga pharaga isa nupi ani dubu ukrabazalane hojikani nupi se nungsinaraga chenadrene hekta pharaga launarene pharaga lauba ngamhodaba pakhang singduna pangdaba nupa thoktabani kaina hainarene aduna hojikani pakhang lisabi singsi nungsinarabasu lemna wakhal dana chense hainaraba male Pharaga lawgadabani kaina hainara malini Bimol na mathanda ngang duna khulda sam tholakpadada masanapi thoibi ga thoisaga da mapagi besba amanba adada paikhai thaujale aduga masanapi gi matungda pakhang masa kharasu gari masada inare aduga lekai du maktada thoibi ga thoisaga pamjaba pakhang masa pathauga khamtonga su lumduna leinarami bimona ai yunguni Kaya da kana thoruk libano ne gari se hai thoibiya thoisa gari to hana muta khamun he iya khamdi ni moyeni se thoisa na baba yumdala o khamba pharak tare ba bimona kaya da mangau thiribano ne gi sanu piani sibo aduga kana no besba hanbada tanarak libano pa masa singsina soidna gi sanu piani se phagena tanarak pan ha sing oiramgani aduna ne gi sa thoibi ga thoisa gana gari ga khamdaga yum tana pai khai thousand krisi yenguni na ha singse ai gi thongalom da thousand khreni phai ngasi di mi phuja batare dana bimol sumayum tamna kanna chen boi sat boi tawduna sangki adubu bimol gi mang thana pathauga khamton ga do oina kanna chensin ki aduga bimol gi thongal da pathauga khamton ga miram gi na ha sing aduga kanna phunare bimona Hai, kayo ne? Ay gi thongan sida noi na khanari duba. Amadi pukri da kok thokri ni. Hai pathau, hai khamton. Kari gi na noi na megi macha da phubiri siba. Adu su ay gi thongan da. Khamtona. Ayo, pathau. Nang kai dorige. Ayo. As. Khurabi mo lamta khamtopio. Ai khoi ani na phubana tiye. Moina ni phuri se. Ayo. Pathau na. Ai di lengbaga ngamdre ngati kana sapaga thamkre as soronbaga ngamdre soidina sinaba tari noibo adu soigi thongal sida khanabagi makhol aduda laikai gi naha ahal mau sing yauna senthok naraktuna khanaba adu khamlami adubu miram gi naha sing adudi tanja yenglaga kari thauduna chenakhi aduga pathauga khamton gadi mamai mamit humang mari kaduna sor thabet honduna Mau kharana ising saiduna laknari moi anigi mataudu uraga thoibi ga thoisaga da kana noklami ai khoi ani di pathauga khamton ga namingon da phuri boi ningure aduga di mi na phuram boi ram haba bimona mama nasanu piani si imung da amta pusing khone noi ani bo imung da sanglasila omi thoibi na ngai khobai ma changge ba thoisana Pathau se mamai mami ka mukso mure
Alu akaba bu male haba. Mama, nasanupi ani si imong da pusin ko haraga. Pathauna. Sidi am thina ikai he. Khamtona. Nangda nate. Aisune. Yengune. Nangi thoibiga aigi thoisaga na ibani da yenglaga nokliba khunokse. Moi ani na nokpa se uraga ataisu tumin noise. Mau amana. Mema. Noigi thongal da mi khatnari se ngasi na ahanba nate ko. Adu suna sanupi ani sigi haktak ta ngakta. Mema na. Herada. Aigi isa ani gadi pallaga hairakano. Moi na aigi thongal da laaga khatnabiyo haide. Aduga aigi isa nupi nasu moi da khatnanaba khatkiba su leite. Aduna wado ngangwada ne chumna ngangbiyo. Isa haktak ta gadi hairakano. Hoini. Nasa nupi ani sibudi khattana nupa na haga langdana leiba. Pundana leiba budi nate. Nasa nupi ani sibudi pai. Hoi khara mangaw thijai ko. Adubune mema khanariba singsidi nasa nupi pambagi munabagi ngaktanin he. Atai bulairi pathauga khamton gana mi khatnaba khudingi hekta yaw leiramliba sibu karigino. Noi ani su thoibiga thoisaga sulum libro. Pathauna. Kaidaino da. Laikai gi ijan nupi ne sum wari boba. Khamtona. Laikai gi se isan singda miram gi nupa sing usitradi lim namada tharoi loina phudekani. Ahal amana. Hoini. Adu noi ani na phubadi amukta di thengnadri. Mi na phuramba ngakta oina tawine. Kaidino da khura ngasi khaktani. Sisu ai lai hau leibagini. Nalamdradi moi shirabani. Patho. Chalhawasira. Kuine sumle di ahal singse wayang hanglakadore. Aduna fadabu malibo. Lao salase. Ayo ma. Fazana yesidi. Ado thoibi se nungdi fazana nungshi. Ayo ma. Ayo. Khamtona. Ibani na ngasi nariba ikaiba nangliba singse masum langin ko. Aduna moi ani se. Ibani gi oida basong yadabani ko. Ayo. Ling baga yadida. Bimona. Noi ani chalagera. Naramani ne. Aduga ne noi ani na mi khatnariba mayamse. Najan nupi ani shigi mayam na soigo. Mathang da di khatnage sune ataida. Ada noi gi oina khatno. Phuno khatno. Isa ani gi dine mapa ai leri ko. Chalo. Nama da haiga higai helo. Aduga ne noi ani sagaliba manglangi phurado. Kisu mang phang na banga moiko. Maku mangni oiroi paroi daba. Pathauna. Iku boki wahai sidi kitang tabada nungai phate he. Adusu loiramdagi wahai duna hena tabada nungai te. Khamtona. Mai sidi kitang ganatida. Fajana henmali. Maya nupa oigadori bai khoi ani dabu sumaina ga hekta haiba ngambago. Adubu thoibiga thoisaga di ibanigini. Kanamta no oiba ngamloiko. Natrani maru patho. Natro. Pathauna. Natro di kaino maro. Sakto singsiga yuan basitaba angangi ngamok hek maladana. Mi singsu mayum da changnakre bimol su imungda masanupi ani gi manakta changlei. Aduga masanupi ani da kadai da chalui haina chairami. Noi ani gi haktak na paise. Mi hatori. Nade. Noi ani bunda pagi yadraba beswa si puraga kadai da chalugeba. Aduga kana no naha singaduna. Yum tana noi ani gi tung indra laibato. Naro sing. Natadi na pa ina noi ani kayam thina phuge habado ngasi yang. Is yam male da ko phudo baga. Tumina lei hai. Angang na kiroi korino ne. Noi ani na chilin khumaroi gi habro. Ai saurage. Thoibina. Baba. Yadaba bespa do yarabane. Ahan baga chap manarabane. Thaubaga se khunungai hemani baba. Aikhoi mari tonglaga imagi mapamda sakauba satpa yarani baba. Thoisana amu hairakpani asumna bimona. Ha. Kari haiba. Aikhoi mari bespa sida tonglaga namagi matung inaraga ningol sakauba satoiba. Thoibina. Hoi he baba. Jakauba panba sida baba se harauri male. Henjang ahawa saba phanglanina. Kaya dano ni. Mapa ingonda bo sumaina ga hekta haini. Ado mama, ningol sakauba po kayang wali gane. Tali he moy mapa sisu. Angang ga sapeng mani. Aduga ne, noi ani na imong wairam lo silaga iru mai thazana ba taruro. Ima ne, kaithel phawda tholuge.
Atai lari. Noi ani nei pagi yadaba, chelo yadraba bespa sibu. Ahan baga chap manari hariba sibu kamaina none. Ipa bo amukta thauraga yengene. Thoisana. Adubra ngasai thoibiga ibanina migi mataida khamlaga leizaba car amada thomjinba. Ha. Kari haiba. Nate noi ani bu soktabra haibanin he. Thoibina. Ibani di sokte. Gari di yam thina soe paba. Aduga thoisa ibanina car mapududa isau langsilaga kapsinaraga semhanbani dana. Car mapuda yam pangba male. Adusu pakhang masaksu khuppaza ama. Nupa manjani paba. Thoisana. Aduga ne paba ngasai gi car mapuda thoibi ibani gi sakcha mana mandana ne. Makok ngauri ba khangaba. Magi mataudu ubadane thoibi ge ibani yumda halakpada nokpasidi aduga ngasai gi nupa khara inarakpadudi masak khangde paba moina koilau lauraga tanarakpai wani. Oh yari chalo namana hairambado tauthuro ibane gari se amukta nanthoke ko. Egi bespa sidi ahan babu malene mamsilakpagira karino. Hai thoibi thoisa mapan mai thalaune Gari si kadai da motli yengene. Thoisana. Baba, mai mutkre. Ha. Mai mutkre ba. Sida nei na chinga thiningai si. Numit putaraba. Mai hekta muthakini. Masi devo sing na muthatpa soidana oiramgani. Moigi thonga da transformer khinjilabani na. Magi muthatningbagi matamda hekta muthatpane ba. O mai se ekhoi gi lekai khakta na ti mutli se loina ne. Mama nang kai thel degi halaklabra. Ado mama devo sing se khara di henmalabane. Mana henjang hautragadi mai hekta muthatpane. Nongmadi ma mai na chingba soidrabani he. Yare he, lawa imungda janglasi. Hoi. Gari si mangolda amukta inkhalamkhige. Aduga chang anna chathoklaga tum horasi. Natrade khoi tasaudu yu thaksilaga khanaba hobulani. Magi masanupa ngakta mangani adune na muktana phandana Macha nupa ngakta manga oirasu ai dongna phibam zaba mapangal kanbadi amattadi yaude changan thongko mama taso halaktringai da thonglon silaga ngan amta tumhoge haibaga tawbaga bimol ge mayamba ahal achauda yu ngauduna khungi lerak machildagi lauduna changlakpadu manaw nipa bimol gi thongal yoksilaklami aduga bimol da khanaba horami adubu bimol mayamba achauda phana yamna sauning labasu Khanaba tandana thonglon sinduna masanupi anibu saudana ba themladuna tumina leirami asumna numik kharani amuk haukhre thoibiga thoisaga da mapagi vespa amanbadu thaunaba mangoldagi sumangda intharami hai ngai ko noi ani na napagi vespa inthoklibadu bo kadai ti sakke hebano napa na horel ima da iso mu langlani imagi thoibi thoisa gari do mangolda amuk tin khalo thoibina ima Baba gari se amukta thaudok lamo suktau thaunadradi yaroi summan silani calling haigala ani na hairambagini napana bo adumaina bo hairamrani thoibia hoi ima thajadraga thoisada hango hairami ima noi ani se ima di thajai khidreda adudi noi ani khulwang malana lamjau sorokdadi thaudokhinuko thauroye ima Akhoi gi leirak swaida sum thaudoini law thoisa thuna halakse ai thauge dana gari do amo nang tongo horen halakpadane nang amuk thauro law pa bong la di kai thaubo ong phangoi thoibiga thoisa ga da mapa gi bespa amanbado thaudokhi mama me madi ningjing mangjing yengduna lehawi thoibiga thoisa ga na gari thaudorakpadu ubada pathauga khamton ga da ipa pakhana khudai amamamga masu sidaraba t-shirt amamamga yengduna lehawi pathauna kai da noi gi thoibina gari thobo krishna nupa go na bachali jalaba khamtona hoine nupa go na bachali jalo ai gi thoisana gari maning daga yam harauna tonglaga chakrisibo patho ibani bo yengduna lehobagi mahuta haifetang tanaraga yenglusiro ibani di khudai siga kamaina tanaraga yenglusi habano gari machali basunate ado khulmachil phawbadi thoklaga yenglusi hoi lao ado patho ibani bu thoibiga thoisaga da nungsi haiba wahise karamba kanda haiduna phongdokse habano sumaina sum koilum lummaga leibana di yaro moi ani da su ibani na nungsi haiba ama khangan mena di fai
Karigi nupidabu nungsi paamina haiduno he. Hausikki matamsida nupa thokdaba yam tadro. Aduna aidi aigi thoibise pharaga oina lawgadoribanine. Aina thoibida nungsi hairasu thoibina yabirakadabasu natadubu. Adumadi chumi he. Aigi thoisada aina phana yamna nungsi hairasu thoisana ingonda yabirakadabadi natreba. Aduna pharaga lawguna farane. Nupa su thokpa sensu yamna tingdaba. Pharaga lawguna fare. Adudi karam kanda phase haino patho. Aidi ekhoigi yum sage tawribase hek loibaga thoibise pharadongme. Ekhoi maga pabaga nasu yai. Kamaini yariba. Aso yamna masak matau phajakhrabi thoibiga thoisaga sibu laikai asida thamdana atopa laikai da chalhankhigadra na yaribanine. Ado thoisade egini ko masak manena ani mong phakini. Nangna pakhaliba dumaina aisu pakhalibanine he. Adunabu moi ani phatardi ibani punna phamina sen haido. Hoini ado hojik fawba thoibiga thoisaga halaktrishibu karai tana thokhribajano. As mihulsi songmana su yadreba nupaga unaramgadrana. Aishune aduna ibani khun masilasida moi ani halakpa ngairase. Horel atopa khungi pakhangnaga inaraklasu phuba yabida. Adude swaida nung khara pairaga thamlase. Si already yare. Horen pakhang ignarakpada thomnaba. Asumna pathauga khamtongada khun machilda thoibiga thoisaga halakpa ngaiduna khudaiduga leirami. Somdana thoibiga thoisagada mapagi amanba bespa aduda yam nungaina mama ithak thakna thorakpada dukan mamang amada mamangda thoisaga thoibiga na thomjiluba car thoba pakhang aduda ngasi su amuk thomjilami. Aduga thoibiga thoisagada lambi mapangi khongbalda amuk tasilami. Thoibina ai mai sire thoisa ai amda singat piyoba ayo ai mai sire ba thoisa ai su sire ayo ai hana amta singat piyo ayo hima ayo hima as adu thoibia na hoje thomjili do karaidano midaro udaro. Thoibina midane ado ibani hana hawna batawseba firon su loi chole manam jam nam thiye. Thoibiga thoisaga na thomjiluba pakhang aduna makhongdu sekli sangaktuna thoibiga thoisaga da khongbaldagi chingkhatlami aduga vespa adu amuk khongbaldagi inkhatlami aduga pakhangda makhongdu yam nana phamtharaga leirami. Thoibiga thoisaga de pakhang adu amuk ubaduda ingangakna. Thoibina thoisa siginu pasidi nganmuki car thoba masak phajabaduni mangondaro ngasi suibani na amuk thomjilisibo. Thoisana as oira male tu masi yamna naraba male makhong se pairaga phamma leire aduga ibani da su yam sauna yengle haiba. Thoibina hoi kiye magi mi yengse adudi kapsinara sira ibani aduga yumda chenkhinaba. Pakhang aduna nui ni sidalo. Thoisana ima kiye thoibia tu ibani la o haire laktribo kamai tawduna thoisa as ma oina la haiba thoisa soktabro no ene. Thoibina khitang di sokpa male ibung ado ibung di soktabra. Pakhang aduna yamna sauna gari sina sokkana thomlaga kamaina solodino ha ado no eni kaidino mamang da so egi car khamduna leijabadu noi anina thomjilaga lan ba soina tahanba semba soina semanba aduga ngasina ingonda hekta thomjilaba nate noi ani gi sai hatkena thoinki tawiraba ha. Pakhang adugi maong matawaduda thoibiga thoisaga do kapsinare. Thoibina natiye soibane ngahan gi su ngasi gi sisu. Thoisana ibani yomdu chalage matungdadi thoma ari ibung kapsinara kano napi suta adana thajlawra no enima nasakni na chap ingmana khai ado no eni kariming kawe kadai degi no gari na kanan thawe. Thoibina ibani gi minglo aina Sumita mana mombi ibani yomlo naraga leimina bane lamna ada yam lapida oidaba ka sungang sari. Aseng badu hayune thajlawra na chinduda aseng bek haijiba phawba
Nabani sidagi chatpasu yare. Gari soina piroi. Pakhang adugi dhaptuda thoibiga thoisagada asengbagi kiduna kapai aduga kapna asengba loina hairami. Moi enegi mataudu uraga pakhangada nungshiboi nokningboi shu tawrami. Nasangnaga chap hek mana khai damada phajare. Aduga namai name dam thaidubu kaigino. Matamnaga phatabaga lam henba mi phatabanaga pharaga pubi khradi kamai tawni noene. Ha, thoibina. Ibung nangondagi hena phataba nupasu leiribo haise. Thoisana. Ai. Kaino mane ngoda khalisibo. Aduga nangna nayaga song higatanaga tawri. Law, layumda thinbige. Aduga ne hayeng khai lambi soroktaga gari seno ani ne hek thaurambo uraba aina kaidabiyo. Thoisana. Is ibani se nangnaga koiraga warapibuga mandra. Aduga ne thinbinu yumda hanbadi aina thaubatai. Ngasaina thoibina. Ibani alanbagi tumina sum leibibe wani he. Lalamdradi nang khangadamni. Ado ibong nang pakhanglo nupi thirabo. Thoisana. Pakhang di mandi ya malebo nang se. Nasaka phajaraga leisabina phabi kini ko ibong nang. Aduna lambi lamkhangda nathandaga chacha janu ko. Ado ibong nangi kardi. Ngahan gido nangi natro. Awai bro. Thoibina. Ada kami se udre he. Ado ibong nang sida nupi unabala amira. Aikhoi aniga ibong mathandaga leiminabu ubadagi nangi nupido sauraga hankrajalo. Adumainaga taramadi ibong na horing kapkadabado. Mittabu ure. Thoibiga thoisagada maya amu higatuna ngangni ngangloi khangdabi moi anigi karanda amu hauраklami. Maduda pakhang adu khangba ngamlakdraduna kanna nokthораklami. Pakhang aduna yam thajadana nolakpa aduda thoibiga thoisagada amuk kanna nokthoraktuna moi ahum punna nokminarami. Aduga sakhang mai khangnaduna thoibiga thoisagasu yumda amuk halaklami. Aduga pakhang aduna moi anigi matungda magi kar adu tapna thauduna thongal fauba senaduna inarami. Thoibiga thoisagana mayumda sangkhibaga pakhang aduna magi karda kanna amuk thaudoraklami. Maduda laikagi pathauga khamtongasu thoibiga thoisaga inaraktuna parap launa khun machindagi changlaklami. Pathauna yengune masigi karse ngasaidi tapna thausinkhibane aduga hujuna kanna paiki thaudoreine mai sibu hui ngawbanaga tanari jalo. Khamtona hoine adu pathau ibani matai leisiko mai gari khuthausidhi khudaiga loi paithokhidobu maleba. Is haibaga tobaga namaiga loi nanthare ye. Pathauna. Oi gari khuthau lathau na hauzik tanara gari da thugairo ngamloidabaga manbraba mi usitaba sadana mai ga ju phun ngata ngai rebase. Khamtona. Awaiba gari oiramni gari khuthau lathau se phangjada chakjagi tapta tawbam yauri. Adu pathau ibani thoisa hogi thongal phabu chalusira. Hoi law khamto ngasigi aigi thoibigi masakto fazane he uhodabada horen tumba chaba amta yaridoribane law kharthuna. Pathauga khamtongada thoibigi thongan yorokpada mamaga mapagana thoibiga thoisagada chaiduna ngangduna leirami. Madu ubada pathauga khamtongada thongal ki thirei marumda lumduna amuk leirami. Pathauna. Asmaina khara ngangladi phagadabane adu werdi thoibiga thoisaga se khulwang malana thokredana. Khamtona. Asengmani pathau moi anina mapan thoktaba haibasa ibani ke dum oiradawni haibadi uridi anakpa upanda yeli haiba thaina ki wari ma leidana adugi wado wari ro pawro oiningba moijasani aigi thoisadi aigi oirega loire. Adu pathau thoibiga thoisaga se mamaga mapagana imungda cheiraga tansingkhreni adudi ibani su chalasira sandhiya ya sangladi khura debo singna mayu muthalani. Hoi changlase adu pathau khura debo singsa nongmadi mai muthatpagi phuba soidrabane. Pathauga khamtongada wari sa duna chatkhi. Aduga namisidagi bimol ga me magana thoibiga thoisagada gari amuk hanasu thawhan khidre.
Khulwang malanasu chilhan khidre aduna Pathauga Khamtongadi harauzabi haidu oikre. Chayol amagi matungni nongma Pathauga Khamtongana Laikai Pukri Asoba Manakta Kudai Amamam Moza Purit Amamamga Chap Manana Setuna Toibiga Toizagana Ising Sopa Tolokbangaiduna Lairami Mikup Kara Lairaga Toibiga Toizagasu Ising Kol Amamamga Yam Kiana Mauna Nazom Amamamga Tola Ami Aduga Yam Tazadana Ngasidi Car Thoba Masak Fazaba Pakhang adusu Magi car aduda laklami Thoibina Thoisa Ada car ama thousila ise Achandagi natro Aya Mani Thoibi Ibanigi manakta la izalo Khangdiye Ado yamandro Ibanigi manakta galakba Hoi yamale Ado karigino ibani na ngasidi Asuk yamna haraurishina Ibani di Nupasi yada badaine Hoine Ado ibani di sauning la susap mane Hararo susap mane Hayang ibani nupa amada pulap amunung sikini ko Taning dehe Atay lairi tu Pathauga Khamtongana nungtigi pukriya sopa mapan sida Ibani na ising sopa tholok palum lisa Ngasidi tab taba makai sakhanse Ado asan badi ibani tamna sum thawsile haiba Khambu khamsile Pathauga Khamtongada Pamlambadagi Phoklauna Hagolaga Pathauna Khamtwa Kanano Thoibiga Car Thobanu Pama Wari Sanakrise Kanano isu khangdida Aduga karigino nupa siga igi Thoisaga Yamarauna Wariga Sanarisina Aigi Thoibiga Suni Sanaise Sigi car se Ningshingle Ngahanu Aikoi Kundalamba Pai kai thokibada nangi khudai paitho hoba miduni khudai paitho punate namai tarakpani patho hoi chamanai ne ado sigi nupa se nanu haiba moi ina sok yamna harauna noktan wari sanari se ai su khangde habani patho as khoi dau sidi bara bara mok chai he phura sira mi so makhaktani na ibani na ngamne ngai kho thoklokpado ina phusi Khamtongga Pathauga da sauning bana makhong thinduna yengduna leirami Somdana Thoibiga Thoisaga car thoba pakhang achanbaga yam nungai na harauna wari sari Thoibina Ado ibungi khongna bado phakraba kuire da phakiba Hoi nong ni di chatpa khara warame aduba hojikti kem dawdre Ado aidi noyani se karambana Thoibino karambana Thoisano haibase ai hojik phawba khangdri O khangning ladina To ina unaba lao Natadi khangloye Si already paramani ne Ado ibani ising sokluge Ngai ge hairo Thoibina Ngai ranu he Aikhoi baba sogi masa singna uradi Amuk khanaba haurani Oh Adude kona mulage Ngasigi di halage Ngasidi nabani na wangang bada Yamna taningduna lakpane Adude ayong salage ko Thoibina Karigi kona laktoino nungtigi lao wari sanadrasu yengnase Thoisana Ibani na wangang bakhakta taning bamandeda Hoi nabani su sumuning bagi lakpanda Ado aina nabani gi singju bora laibirakpane ngaikhuko ai gari dagi lawthorake Pathauna Karino masigi Thoibiga Thoisaga da Mayo machauba ma pikrisina Moi ani si harauna ga lawkhine Ai sham sauning lebo Lao Khamtwa Masi thaluse Aduga mamai mami khangdabida thajinse Hoi Amuhan aikhoi khunda lakpa ngamdanaba phusi Asan ba Thoibiga Thoisaga da singju bora piramlaga tholakpagi khul machinda Pathauga Khamtongga da achanba ngaiduna leirami Aduga gari khamlaklami Adubu achanba gari matana sungdana gari du thauduna chatkhi Asumna numit asidagi asanba nungtigi Thoibiga Thoisaga unaba adum laklami wari mak sanadrabasu yengnaduna punna nokminai aduga tha amagi matungdagi khungi aroiba masilda hauriba khongnang makhongda unaba aduga khungi kaithelda singju bora chaminaduna unabasu tawrami asumna phagi dagi Thoibiga Thoisaga na asanbabu sum nungsiba phauраklami yumdana mapa bimolga mama miyamagada mayamba ahal achauna masanupigi matangda waswai ngangduna khanaba toina haurami bimolna sauduna masil khumluragana masanupa manga ada chenthораktuna
Bimol Datanatana, Masanapi Toibiga Toisagada, Fuge Haine Hectorami. Aduna Bimol Yamnas Horami, Aduga Bimolna, Machanapiga, Dinariba, Unariba Asanba Haribanupa Ase, Ganano Hainesu, Tigat Bahorami. Aduba Nongmadi Asanbana, Toibiga Toisagada, Moi Hungi Unafong Konang Makonda, Tolaknaba Korami. Toibiga Toisagasu, Yam Harauna, Kieduna, Asanba Unaba Tolaklami, Aduga. Moi anigi matungda Panthoi Kamton gasu lumduna inaraklami Thoibina. Thoisa, ay wa ama hangine. Ay sunangonda wa ama hangi toramine. Ado nangi wado kay wano hana hairone. Adubra, nang asan base nuksibra. Adudi ay na nangonda hangi kalamba waduni. Ado hairo, nang asan base nuksibra ba. Ay ngonda mo hangdrasu nang atong kanglamanida. Ibani di wakalsu tamoisu jakmana bane. Ado di nang so asan basi nuksire ko. Ay su nuksire. Kamaya nuksikri no haibase. Ba men ka matatahawde. Ado nupa amada ibani na nuksiri se yagadra. Yay. Ado asan bana yarakadra haibadi khangde. Haibasu tale ikai kisuki. Hoy adumadi chume. Tu ada asan base ibani ngai tuna leire. Aduga ngasidi asanbagi manakta changbase ikaiba hangoiba kiba amasu phawe hanadi kemta khalamdabani aisune thoibi mihalgase kainam tawdra ding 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 kaina chongdra hoi thamoi gase pai thorop to male as khangdeda I karaptana asanbase nungsi hekta haini ko ngase thoisana ando thinong seiradi ibani ikai kapni he Thoibiga Thoisaga donga sidi asanbagi manakta ikai ki na changki aduga Panthoi Kamton gana lapna lumduna yengduna leirami aduga ngasidi asanbasu hanaga iman manaramde achanbana Thoibi Thoisa noi ani singa sidi hanadagi hena yamna phase ado inga sidi Thoibi nangonda wamda haininge aibu lana di khanganu ko aina haide wasina aikhoi uhum amuk hana unakidabasu yai aduna ai haibase amuk suki haidragana ai yamna su amu wai kari wano he kok hairo wai amu hai ki amu hai amuk hana unadabasu yai hai nate nangi wado kayam luba wano ba Thoisana hairo taning bana loire ado sen puge ka de hairakanu ko aikhoi yamna laira bazani ko Thoibina natraga noi saina Ibani gatina ba punba yare kaina thingleiro adudi nung aiti he asan bana Thoibi ga Thoisa ga nangang bawa ada patlang nu thadlaga Thoibi ai nangyam nushi ha kai heba ai nangyam na nushi Thoibi asan bagi wadada Thoisa ikai nushi yana khibana khanghaudana tarakliba mikki piranga do losinduna tumina kaplami aduga Noyani Wari sanaramo ai asida ngairamage ko chatkini wo Thoisa chatkini wo sidala wo Thoisa ibung nangi wado asengbagiro ado Thoisa di nungsidro ai nungsidadi Thoisa su nungsiyo ibung Thoisa sidala wo Thoibi aidi nangtabu thamoi sengna yamna nungsibane aigi punsise nanga nungsina na hingba pame nangdi egi maramda kari khange Thoibi ai khangdi ibung ado aingonda nungsiriba do maina aigi Thoisa busu nungsibiyo ibung Thoibi di Thoisa na ikai nuksiyana na kapaga chatkibada mangonda su phawbanina Thoibi mathwai yamna nungairamde aduna asanbana Thoibi da magi nuksiba wadu da phongdoklami aduba Thoibi de asanbabu nuksijarabasu hoi haibagi mahutta ma nuksiradi Thoisa busu nungsigadabani haiduna asanbabu thanamlaga Thoisa gi matung induna chenkhirami Thoibi gi matawdada ajanba karino haiba khangdana leptuna Thoibi bu yengduna lehawi aduga Thoibi ga Thoisa gana yumda hankibaga ngasaidagi lumduna leiriba Panthoi Kamton gada ajanbabu phurage matagum tholuklami aduga ajanbagi manaktamna laklami ngasidi Purasi Kamton Purasi ngahan kay tanza chadabagi fudabane adubu ngasidi tanza se sare
aduna masigi nupase phurse ado khudai gi namai sidi kanna yepsin si hore lung taradi pharktani adu madi chumi he kanna yepsin hause Panthau ga khamton ga na achan bagi manak hek yobaga hoi mai haidabida achan bada phurage matagumna chongsilai achan bana phana hairasu tada baduda achan bana sauraktuna Panthau bu pairaga wangna thangalaga makhada diklauna thadarami maduna Panthau sor thingduna mamai mami ngaksa nganglaga sugatuna khangbada ubada khamton chaplepi aduga achan bada yamunna yengduna maklakada thak thak niktuna leirami aduga asan basu magi karda ka khatuna tumina thoduna chatki khamtona as adudi yamna phaja phate he Panthau ga drabo yadre ai sido male ay as khamto lawo ai amuk to hugalo lawo ai ngamdre ba saru sayanga loina teklam do male ay ado leigai gi midi kadam tu hodaba natro ha khamto adudi uramo he adu boy di phareda ado khamto ai gi hojiki do kana amada di haidok nagum siko is ai sibu kaisu leitana yam laina tab hekta paega thangal leme aduga yari tumina law ai su laina uhawi aduna ne ina chaple bido sibu sihaudi se lab yam pharabane law yum yona ba hana chasi Panthau khombana Panthau bo kon bai chingbai tawduna yum da hanki aduga thoibi ga thoisa ga se yum yawduna thoibi na thoisa da themna moi ani punna kapmina duna leirami somdana asan ba suma thoi nungai tana yum da halakpada mama atombi ga mapaga ngasi su achan ba da isau amuk langduna khana ba hobirami somdana asan ba su mathoi nungai tana yum da halakpada Mama atombi ga mapaga na ngasi su achan bada isau amuk langduna khana ba hobirami mama atombi na is masigi khulak sa si yum da mu halene yum sida hala ano su yade mama da na si kro su yade kamani to ba mi no bo khangde ne ikai ba so khang de yengun he mamit ka se engon da khana ga yeng le ine o ta bro moi mapa da yam thun amuk thok pi ro kari amuk tawrage yumda linga muk changa abraba lin changak panabu hena phaida ado aine magi maong matau siam haina de ko ayum sida leido baga tali aisini mama aingon da bu magi no pi dawna cha daw gi yeng haba yam haina di haba as ibungo zoba nang naman haisa sumbra nate nang na nama asida khalibo wakhala se kari no haba baba nang na sa ai gi puksel khangwa natra nupi asina haibu wa ta thajari se kaigino aduga baba ma ai gi imanati imai pema ngasi su ai se magi mama na te ne hekta haimi adudi ai se yum sigi kanano haiba kari na ma na trabati ma se kanano ha nang bu popa na pa ina lauri bu nupi shibu imana te kaina nang mi usijira hayo nang na pa da mi usijiro ai gi ma di chikre adusu Babaga mathung maram khangdabi natu sigan hapa ai bo mathung maram khangdabi hai se tadra mi moi mapa amukta phu se phu hai bane natra de ipam dan khrani ye ayum sida leiroi kari nang na namada adumai na ngang biabra ha mapa na senduna asan bagi mamaida khubak na thaduna phurami adubu asan badi domina leptuna mapi mara chenduna mapada warau na yengduna leirami Asan bagi matau aduda mapa su amu phuba leptuna nungai ta bagi maong tawrami kari gi phuba lepino phuo moi mapa chaina kalo makok to thugayo ba baba kari gi phuba lepino phuo nakhut pe na phu aibu halo thina tawo ai gi ma da pa ba ga nu pi si ga na ot khiba dumaina na chai ngon da su olo adubu ne baba ai di imagum na pang dabi amagum na di shirai shira basu baba ga nu pi si ga halaga shigani adusu yang pang na ngak samada chop law na kaklega hat kani hoi ma ki yamda ngak samse phi athaba amti yeslugeda ai na di masigi angang se
yumsidagi pambai ama tawraga tanthokigena khanbane aduga isa tare nipan mu poklaga leiriba yam inkhol dukan lopham mayam ase aigi loina oige tawbani ba adubu masigi angang simadi mama dawna sijadaw mande ai kase ha ta halaga mama gi lamanga khumdo ba ya male aduna ai sibabudi hingbana phai adudi ai hausi kai dawgane as upuda leiriba sana lupa sen mayam do yomsilaga tuminna hana muta thamlukigeda ibungo soba nangne ipada yam saulakanu ko nangna sumaina haina tanaba yadaba nama sibu nama mangni khanba ngamdradine napan taropa thabakta nang waroganu ko pabasu najai gi pukchen munna khanglamgane aduna pawa nangang libu wada arembane adugane paba mathong maram khangdebi nupi asinadi yumsida kusira si tawraga lebadi sukya yarai aduga mana thakliba langsisu aina loina thukaiduna manghangani khaw kari haba adudi nang napa aina haibase sukya yarai natra adu oirabadi ipagi leriba mayam ase nangi amata piroi khangwai piganu adubani paba ima khatpagi lamande nacha aina noi ani bu khatlaga singani matamda pabagi leriba mayam ase kanagi oige habado yengnase ha hai ipage sanba saurga chakrene ash ko ngawre isagi misangbu changatra nupi atombigi wabu ingatra ash ai naga nupi khara loningbaga mapadu mako hot hotuna imungda changkhibaga nupi atombi aduna kapawa lawbo amuk toiba loirami aduga achanbadi magi kardu thauduna lamhang amada khamduna mamabu ningsingduna ahing supa kaptuna leirami aduga nonganbaga thoibigi khunda laktuna thoibibu sangduna leirami adubu thoibiga thoisagadi ajanbala ai khanglabasu mapan thoktana imungda adum leirami adubu ajanbadi nungtigi laktuna thoibi uningbana wari saningbana thoibibu koisen senaduna leirami aduga pathoga khamdongada ajanbada laman khumnaba sem saduna leiri somduna thoibiga thoisagada imungdagi hendana adum leirami asumna chayol khara haukhre adubu achanba lakpa lepte angang tharaktuna thoibi kauthokba suleplamde aduna nongmadi thoisa thoibida thoibi ibani kayam kuina imungsida lotuna leise habana adui saruk nang achanbaga amukta unarubana phatra ibung achanbana aikhoi khunda nangbu unabala isa numit kayam diyame thoibi nang ibung asanba se nungsidraba nungside ai asanba se yamna so hainaraktre nachilda thiranu nangna asanba kayam nungsi haiba se ai loina khange aduna thoibi nang ibung asanbagi nungsiba se yawo ai yaba ngamloye thoisa yaba tarabasu ibung asanbana ibani chapmana nungsi hardi yani adadi yaroi he ibung achanbadi jagat naba nupi angang da mamit ngawba mi nate magi thamoina nungsi jaba matabu punsi supagi nungsi jage haiba misakne adugi maraiba phabi nupi da nangni thoibi ai dinate aduga nangna aigi da wariba khaliba da waranu ai de ibunga sanbase nungsi di chimna sumti nabagi haibagi wani thoisa nang aisa walot payade haibase nang kaurabra tanja aduda achauda yu ngawduna bimol gi thonggan da leptuna wasoi ngangduna lauri shagai gi lekha ta hanaba popmacha ai bimol nacha na piani sinang warak pangamdraga na ai na wara bro bimol mapan tholo ne nayambaga wari sasine namai de kai dro nupi agda ani bokshillaga lamjau sorok to ok to bidong na thadoga sen talalaga nathibong chari do bimol na tu su lai sharing ida jugot kaya chara moy aduna ne na janu pichu jugot chadri je mayambagi wadonga sidi tabangam laktraduna bimol maningda inkhol shurambadagi kanna sumangda chenthori aduga
Magi matungda me masu yam pakhana tanare. Aduga bimolna mayamba ahanda sensinduna phurami madu tabada. Thoibiga thoisaga su pakhatuna imungdagi senthore. Ijasa napa hatore. Napa galulaune. Napa hatore. Chitu budu pairga nakhuraje phurulaune. Ngasidi. Nachana hatbro. Aina hatbro. Yengnaba tabare. Moi mapa imungda sango. Kamai da tawne. Thoibiya, thoisa, napa se khamu lawo amukta. Thoibiga thoisaga na. Baba, baba. Baba sauga managano. Baba saukse hidak ngawbuni baba. Se baba. Mapa bimolbu kanna khamto lingaida achaugi masanupa mangado kanna chensinaraktuna. Bimol da songsinduna phurami madu ubada thoibiga thoisaga du kaptuna. Mapabu phubidanaba koichen chenduna hairami adubu phuba leplamde. Aduga asauna noktuna yengduna leirami. Phu! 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 Inkol sidagi mapa masa se tanthokraga. Moigi inkol se ipa isa mulhaurase. Ijana pa pokshe bai je sini ne. Aduba thoibi unaba phangmalaktabadagi waraba achanba ngasidi ikai ki wangmalana thoibigi yumda lakpada oiramliba phibamda urami hek ubaga achanbana sensinduna asogi masanupa mangado yam thajadana tup tup launa phuduna tap tap pairaga langthoklami madu ubada achawmaya kaatuna yengduna leikhre thoibiga thoisaga singangakna harauna thamoi pena yengduna leikhre mekup kharagi matongdadi achawna Ibungo safa nang kanano. Aigi sana pa mga sibodok tina fubiri badubo. Yari to kara puradi to ne. Ngasi haba no misida ginway. Yum sige mi amatada usitaba. Kana ba hawa. Watsoy ngang pa amata tawbiyare. Hek ay na haibo wase. Usit taway da dunaga tawram laba. Napon sa ina. Karamba mo ang dahat kiyang. Ahan nang ay na haiba si tazadabra. Nachano pa mahawsi halaga yung halura. Ibungo. Thajay. Isana ba to maging mangagtok pikpani. AMUKTA met pa to thadok piyo. Yam nungay jari ibungo. Isa sa laon yum da changasine. Ish. Shiram ni dako. Ado ibungo nangbo kanano. Isana pa mga pokpa budi natanda. Amakak poklamba na payne. Chaba sutingdaba imung wai sucindaba. Nawa na suyari. Aduga likay mi sumata fate. Kanamata ikamto basang lapte. Liyapaga yeng dana loy neglay. Isa sa napangay ko ne. Napay po mong katang laga po ne. Asogi mapamasada jengkraba matungda. Thoibiga thoisaga da achanbada nungsina tumin yengladuna yamna haraujarami moi ahumgi matauda mapa bimolda mama memana imungda pusilaga changki mapaga mamaga changki baga achanbana thoibi nangai gi pakumpi dana adum lotlagi haina khalabra lotlabasu ai lotkige adubu nangi asengba pakhuma made ai pami thoibi ibung nangi wada matang kitang chadaba male aduga ibung thoisaga igasa haksang to khairabasu thawaiga thamoiga di amatane aduna ibung aikhoi ani bu setuna tongan tahanna ba hotna biganuwo thoibe nang nangang libu wadu karino aduga ningol oibigi mapokta poklurabi nanga igasa punsi su palengdana leimina ba yaba nati nangna suamna bab tadri base karigino Ibung, thoibi se, nangbu thamoi sengna yamna nungsijabane. Aina ibungbu nungsiriba sumaina. Thoisa nangsu, ibungbu nungsiriba natra. Aduga karigino, nangna karisu khangsinadaba saduna leiribade. Hayo, nangsu ibungbu nungsi haina. Thoibi, nang wayam nganglanuda. Adugi sarukpade, nang ibungge nungsibase yawo. Nabani na nungsina na leiminabado. Ayamna yengninge thoibi. Thoibiga thoisaga na mapi mara chena sanariba wari singdo
tuminna moi ani bu yengduna tarami aduga achanba tuminna thongalomda thoki achanbana hoi mai haidana tuminna thoki baduda thoibi ga thoisa ga da wakhal hena khannaba masak amasu oirami aduga mapana thoibi ga thoisa ga da imungda kausinduna achanbagi maramda wa kharasu hairami achanbagi wari du taruraga thoibi ga thoisa ga da achanbabu hena nungsibagum tawrami thoibina baba ibung asanbagi mama atombi da yamna phatabra phataba haibabu yamna phataba jani achanbagi mapana sen paiba ina khunbada ubada nupi atonbi duna tat pat tawraga namdana pharaga lesilakpa oiramale aduga achanbagi hek pokma mama do mama atombi gi haktakta hu thaktuna sikhibani haina su haine madugi matung achanba se ngausitnaraga mapana su kaya thoksabi daba mama atombi na su thina otpi ba tawduna yang wana achanba se chawrakhiba angang oiramale hauji su mapaga mama atombi gana achanba si thina otpi ba male aduga achanba se mabuk mapaudi yamna phaba angang oiramale aduga mathauna su leiba nupa thopa amasuni adu ngaiko achanbaga noi aniga saunari bagi maram asi kari maram gino hayuni ikai ganu ne hojikti isa ani na ikai duna leirabadi namaga napa aigana isa ani gi afafata karamna takani aduna hayeng isa ani na nungai na leinaba napa aina hana yeng hodaba yadabani ne thoisa wari asengbada loina mapaga mamaga dali thore wari singadu taraga memaga bimol gada matha sabasu oirami aduga mama mapa yauna achanbabu maya oibasu yamna pamlami somdana achanbana yum yaurakpada mapa ado makok paiduna mangolda famduna leirami ipage achanba nang yumda halaklabra is napa si sada yamna lan khraba maline madugi mahaido napa ingon ngasi phanglarene achanba nang ne ipada wa machet ama phawa haidana imungda changlabrane oh ai shi onthokna pangida ko phakraba ai gi hek isa sibu mirairaka oktabi huran bi nupi amada hek luptuna leiruida aduga ngasidi ai gi upuda haptuna thamjaba sana lupa shen mayam adumaga huralaga nupa amagi matung inaduna chen khraba ko oh onthokna chakhrida ko adugi mahut achanbade thoibiga thoichaga matau karamna thengnaki haiba wakhanduda makokte ningsingduna leirami aduga somdana pathauga khamton gada thoibiga thoisaga do phabana phare khanduna namit afaba matam afaba yengduna thoibiga thoisaga do phanaba lumduna lekhirami adubu thoibiga thoisaga na yumdagi mapan tholaktabana pathauga khamton gada awaba ama haibado oirami asumna namit kharani haukhre thoibiga thoisaga do wakhal ama khalaklami achanbada amuk hana moi ani gi manakta laktawba mandre haina aduna moi ani kapsu kaplami wabasu yamna warami aduna nongmadi thoibiga thoisaga do ising kon amamam paiduna khungi pukri asobada ising sokpa tholaklami madu ubada pathauga khamton gada mamanaba kharaga thoibiga thoisaga pharage haina lumduna leirami adubu moi ani na lumduna leiringai thoibiga thoisaga na ising soktuna yumda karakpaga yam thajadana achanba magi kar ado thaujilaklami aduga thoibiga thoisaga moi ani gi mamangda khamlaga thoibi thoisa gari da karo ngasi khoi hum wa asengba ma loisina da basu ayadre thoibi ne ipa pakhana ising se hana thamluge ibung thoisa lao ising hana thamluse madugi matam na tre thuna karo thoisa na yaro ye ibung ising hana thamuge ibung nang adangai ramo adubu asan bana moi enigi wadu tadana gari dagi kumtharaklaga thoibiga thoisaga na purakliba ising kona da haidoktuna gari da moi ani da insinki aduga kanna thodoraklami madu ubada pathauga khamton gada gari thatlage matagum lauduna lambi da chenthoraklami adubu achanbagi gari duna kanna thaukhibana pathauga khamton ga khudaina mai oina tahauduna lehaurami pathauna 시디 얌 파자파테 감도나 그래 난 타려봐 바타우나 베베 마티 하웨도 이바니 따하우라브네
Khamtona AMUKTA ANI puraga chakraba adu sunu pa ma khangna sidi asengbagi ju phaja phate he Pathauga Khamton gada taxi sonduna khudai namai senaduna leptuna yenglaga lehawi asumna nongan bagadi ajan bagi mapada yam harauna laikai gi ahal ani amaga bimol gi yumda masanupi animak masanupa ajan bada chele e haina haidok pasula ami bimol ga me amaga sumarai bakta tamlam labani haina khanbata natana masanupi anibu luna nungsina senaba ngamgadabadi ajanba khaktani khanduna harau harauna yarami aduna ahal singtanaduna afaba namit yengduna ajanba amadi thoibiga thoisaga moi ahum punna yam chauna luhongbirami aduga Pathauga Khamton gadi ajanbana thoibiga thoisaga luhongduna pukhibada yengduna luhongbagi kabok chana chana kaptuna yengduna lehorami asumna chayol khara hokre ajanba amadi thoibiga thoisaga da yam nungsina harauna leminarami aduga hojikti ajanbagi mapasu wakhal tarakduna ajanbaga mau ani dugada yam luna tawbiduna leirami tha kharagi matung nongmadi ajanbagi mapadu kaithel dagi yamna chawba nga ama yanduna yam harauna laklami thoibina baba kaide nga no yamna chawe ado baba singa sidi yam harauna sui maruka phawbraba baba thoizana hayo baba maru phawbra ima wani na ba na ngasi harauri sei maru phawbadagi henbani ne thoibiga thoisagana adudi kaino baba adu bro na pai gi yamna phatabi namaton ama leiramba adu na ipagi sana lupa shen mayam ama huralaga chen khiba nupi do maram chat ok tabagi manungi mina pharaga maru koktuna phuba yaba phuraga makhong da muk nongmaina kapthatlame ye thoibiga thoisagana asengbaro baba adudi baba nga singa sidi hauna thonglaga sarase adugi ni ne na pai ne nga choba si leiriga purakli base isa na padi kadai de lei ipa gi pau nungai base tahalu aduga nga se shemahalu hey nga sidi nok tana nga cha thage hey adubu asengbade mamaton gi tari bada sada ajan bana sinduna mama gi laman singba oina tahan bada sa haidu oirami aduna ajanba thoibiga thoisagabu yam nungsina luna tawduna yam nungaina mapaga punna leikhirami